pun karena tiga perkara, yaitu yang pertama, Allah mencintai hambanya, yang pertama, karena dia beribadah kepada-Nya, tidak pernah dia mensyarikatkan-Nya. Taibadah keu Allah hana tapeusyirikat geuh. Sebab ibadah manusia bandum na. Tapi nyang jeuet keu masalah bak meukareuna ibadah, yaitu geutanyoe taibadah kepada Allah nyang kadang-kadang tapeusyarikat. Dalam istilah bahasa nyang laén, tahadap Ka'bah, até hadap keu manusia. Contoh uroe nyoe, lé geutanyoe tabeudôh, baik nyang di sampéng meulasah, na nyang jiôh tajak ibadah keunoe meulasah. Keupeue? Lôn peuleumah bak Teungku Imum. Keupeue lôn peuleumah bak geuchik? Karena baroesa lôn ka teudaftar untuk cok breueh. Ha, breueh murah. Nyan syarikat nyan, peusyarikat. Ateueh dasar nyan keuh jauh-jauh hari 1400 thon nyang ka leupah, Nabi mengingatkan, ibadah kepada Allah bék sagai-sagai tapeusyarikat, karena Allah akan benci kepada ureuëng nyang ibadah karena jipeusyarikat. Dan Allah akan mencintai hamba-Nya yang ibadah karena Allah semata-mata. Berikut daripada nyan, yang kedua, yaitu Allah akan cinta kepada hamba-Nya dalam berbagai sisi. Dia beragama. Artinya, bék meuagama rot seumayang mantong. Nyoe watée seumayang, ilôn hana muphom seumayang, geupeurunoe rukon 13. Geupeurunoe syarat dan rukon. Geupeugah cara dong, cara duek, bateue seumayang. Tapi rot meuneukat ka hana meurunoe. Lagée-lagée na droe, peue buda péng mantong. Ha, bak meukawen hana meurunoe. Pakiban cara teumeukawen nyang jroh akibat. Hana nyang lé, bak seumayang mantong. Bak peugah meulasah pakiban cara bak hi gereja. Kiban cara tapakék bajée, kira-kira beubeda ngon bajée ureuëng inong. Nyan tatem meurunoe. Trok bak pajoh, bak mita khauri, bak mita makanan, hana peureulée haleue dan hareuem. Nyang peunteng beuna péng ka abéh. Pakiban cara tapeugah haba, bék teupéh peurasaan gob. Toh kira-kira nyang anjurkan pakiban tutoe dalam agama nyang jeuet, toh han jeuet, hana sapeue lé. Nyoe cukup bermasalah deungoe. Walaupun geutanyoe keudeh ureuëng ahli ibadah, tapi meunyoe kira-kira tameuagama hanya seubahagian, sementara rot sisi nyang laén geutanyoe menyepelekannya, jeuet bermasalah rayeuk. Lagée contoh ureuëng galak ibadah beu jak beuet. Ibadah galak, jak beuet beu. Nyoe bermasalah nyoe. Meutuléh dalam matan Zubat, "Fa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Beucukôp saleh jih ureuëng, ujong buet salah. Artinya, geumawa-wa ibadah, tapi ibadah nyan geutulak. Pakon? Karena ibadah kon dasar ileumé. Ibadah dasar ileumé lagée ureuëng droe aneuk. Apakah meunan teungku barô beungoh nyoe neujak? Ka neupujoe kamoe. Ulôn tuan tieb malam Jumat keucuali halangan. Neupreh babah rot. Na lewat ulôn tuan. Ureuëng droe neubeuet. Ha, bék na salah lôn abi geutanyoe nyang seumeubeuet sagoe jih. Ureuëng nyang beuet. Peucuma kadang-kadang antah mata lôn sapu. Sebab kadang-kadang hana pakai kacamata. Meudeuh tu ureuëng 15 droe keusan. Uroe nyoe na kacamata lôn. Ha, nyoe hina masalah sagai teuk. Tapi sang peunoh. Ya. Peunoh, ubé na sah mandum peunoh. Sah ureuëng hom. Ha, nyang mending beudana peugah beuna jak beuet. Bila na taibadah hana tajak beuet, Allah benci. Nyang barô sayang Allah, setiap ibadah berdasarkan ateueh dasar ilmiah. Berikut daripada nyan nyang keulhèe, yaitu bèk tamupaki deungon keuluwarga. Artinya, geutanyoe beusinkron dalam gampông. Ngon ureueng tuha jroh, deungon sesama nyang sebaya droe teuh jroh, uyueb daripada geutanyoe beujroh, di rumoh beuleubeh-leubeh jroh lom. Nyoe kadang-kadang geutanyoe ngon Teungku Imum jroh, ngon ma aneuk miet lagèe karu mantong. Geuk keudeh, "Assalamualaikum Teungku Imum." "Waalaikumsalam." Jeuet iya. Di ma aneuk miet ka hék klik di rumoh. Nyoe habéh dah, hai, man peugah habéh. Di rumoh hana jroh, i luwa jroh. Nyang kadang-kadang di dalam jroh, i luwa hana jroh. Nyan leubeh bangai. Boh hana jak yue meunyoe di dia. Kadang-kadang ngon ma aneuk miet jroh, ngon aneuk miet ka karu. Ka bunoe ka klik, "Ayah, ayah, péng, ayah." Gadôh pih ka péng ka taat. Nyoe bermasalah. Maka yang dituntut dalam berbagai sisi, geutanyoe beusabe-sabe jroh. Dalam arti kata, ngon ma aneuk miet beujroh, ngon aneuk miet beujroh, ngon lingka pageue beujroh, ngon sesama masyarakat beujroh. Singkat cerita, selama seakidah, seiman.